Perrette, ayant sur sa tête un potelet bien posé sur un coussinet, prétendait se rendre sans encombre à la ville. Légère et court vêtue, elle allait à grands pas, ayant mis ce jour-là pour être plus agile, cotillon simple et souliers plats. Notre laitière, ainsi troussée, comptait déjà dans sa pensée tout le prix de son lait, en employait l'argent, achetait un centeuf, faisait triple couvée. La chose allait à bien par son soin diligent. Il m'est, disait-elle, facile d'élever des poulets autour de ma maison. Le renard sera bien habile s'il ne m'en laisse assez pour avoir un cochon. Le porc, à s'engraisser, me coûtera peu de son. Il était, quand je lus, de grosseur raisonnable. J'aurai le revendant de l'argent bel et bon et qui m'empêchera de mettre en notre étable une vache et son veau que je verrai sauter au milieu du troupeau. Perrette là-dessus saute aussi, transportée. Le lait tombe. Adieu, veau, vache, cochon, couvé. La dame de s'habillant, quittant d'un œil Marie sa fortune ainsi répandue, va s'excuser à son mari, en grand danger d'être battue. Le récit en farce en fut fait. On l'appela le potelet. Quel esprit ne bat la campagne? Qui ne fait château en Espagne? Picrocole, Pyrrhus, la laitière, enfin tous, autant les sages que les fous. Chacun songe, en veillant. Il n'est rien de plus doux, une flatteuse erreur emporte alors nos âmes, et tout le bien du monde est à nous, toutes les femmes, tous les honneurs. Quand je suis seul, je fais au plus brave un défi. Je m'écarte, je vais décrocher le Sophie. On me lit roi, mon peuple même. Les diadèmes vont sur ma tête pleuvant, mais quelque accident fait-il que je rentre en moi-même. Je suis gros Jean comme devant.